Dilolostro YouTube channel. La Hilesh Godin. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Xiyimbeleri Mr Post, Mr Power Sikuliyeza Ndlovu va tiyisisa leswaku hi siku ro sungula ra Nhlangula album yi le ndleleni, naswona va tiyisisa ku vula leswaku a va chuhangi naswona ku hava loyi a nga ta va pfala. Hi karhi hi tsundzuka leswaku hi siku leri fanaka na xiyimbeleri Benny Mayengani the President na vona va tshembise leswaku va ya humesa album ya vona. Se mundzuku ku nga Sonto, Benny Mayengani the President va ta humesa xiphemu xitsongo xa rin'wana ra tinsimu leri nga ta va ri kona. Se hi twa na Mr Post eka nkandziyiso lowuwani va tshembise leswaku ri na vona swa ti-clip va ta swi humesa. Hi mhaka ku swi tikomba nga ku Mr Post hi nga ka va ha ri ku promoteni ngopfu masiku lamawani. Se va tshembisa vaseketeri leswaku ri va nga chavi hi ku swa matimba swi le ndleleni. Se xiyimbeleri Mr Post va twakala va ri na ku titshemba swinene. Nkandziyiso wa Mr Post hi lowu. Yes. Suku yiyeve hina hi tirhana hi Sunday hi leswo. Tulu wa Jehovah na Sathani n'wana tin'waku yo biha kho kunene mi ta hi tolovela. Hi le ku performeni na sweswi. Hi leswo matala suku yiyeve. Album vo tala va ti vutisa ku why xisa lexi xi nga ri ku promoteni. Ni nghozi swi sweswo. And the album ito one yi le ku teni and kwahala a nga ta yi pfala mi nga chavisiwi. Ni endle swin'wana a swi tolovelekangi. Loko kona laha nga ta pfala album leha na ha bi music na siku na rin'we nte n'wina ni mi nyika one song ngoma yin'we ntsena one hi leswo madala. Loko kona laha nga ta pfala album leha na tshika music mina ni te loko rixa ni ya contraceni suka contraceni ya panel beat ni suka panel beat ni ya studio hi leswo madala i nawu suku yiyeve yeah. Yeah, tile ku vuyeni hi tirhana hi Sunday ma vona. Yes. Yeah, xewetani Skara hello le Skara mi ngo tsutsuma. So wa mi tsutsume Skara mi va byele ku mi tirha ofisini. Yeah. Yes. Ana tirhana hi weekend na hi. Yeah. Tshami na ku le ku perform. Swi tlula office leswi. Hi swi ndlaka la. Kokwani Sambo na ngwe mi dya hansi. Va la ta mi xeweta vanhu lava va ta helela. Xewetani vanhu kokwani Sambo. Mi va byela why mi tirhana hi Sunday. A va nga to chava entima lo wa ku hayeni. Ntima a ni mowa ka ntimeni n'wina va chava njhani va ta va ri wrong. A mi nga chaveni tirhana hi Sonto. Yeah, ka vohe ku le ku performiweni ku le swini ikulu ma yi vona na n'wina. ku le ku ciniweni. Ku le ku ciniweni blind tamelile vanhu la. Dabu. Hi le ya greatara. Ti le ku vuyeni ma vo hi le greatara. Ya chaya namuntlha yi hatla yi chaya se ni ya album yi le ku teni a ya ha salangi kule hi ti-one mi ta ku mihlolo n'wana mhani ku lava ku sungula ku huma mintiyiso ku laha nga hembela machangani i mani laha a bayizise machangani i mani hi ti-one swi lava ku huma sweswo swi humela rivaleni. Futhi mo swo tala ni nga vulavuli ne ku ta vulavula mintirho ti-promotion mi ta tikuma ti-clip ti ta ma swi tiva ku ni munhu wa njhani mara leswi ni mi tshembisaka swona i ku sweswi loko no tleliwa ni nga tshika music ni tshika ni nga ha bi a ni hembi hi leswo. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.